Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa taala Suratul Maida ayat nombor 90. Tuáñra córab ar zuattún baso, iín cóitani ham. Hotá no buzó? Yían tuáñralla bála óibo. Zodi tuáñra ei córab edde zuattún no baso de óile, tóile tuáñralla dordonak azab, duniyait ó hósarat táiba, ahératot ó hósarat táiba. Tóile zua edde ei neca, córab, iín tuáñralla háram gorá giyé Allar gúcona. Ehón ze cómosto báiyain zuar apps eçé share goríyore manúicoré thiañr laloc dahór, tóile bitofsil hotá óiye de, ze cómosto zuar apps download goríbolla ziín hoór, zuar bibinno apps, manúicoré thiañ laloc daháiyore ze ekkán utsáho gorór, cómosto gunar bagi tuáñra óiba. Kiyá? Ei ze zuar apps ziín asé, iínor moiddé dóro, tuñí uggúa zuar apps download goijjó, download goríyore, ei, tuáñre ene hon ítara thiañ no dibó, tóile tuáñttú eçé 200, 300, 400, 400, 1000, 2000 boríle, kélonor fore tuáñre 100, 200 thiañ uggúa dibó ba 50 thiañ uggúa dibó. Hotá kúb kiyal goró. Kintu tuáñttú hái felaiyé hodún 1000, 2000. Tóile ehón endilla ei uggúa zuar apps zodi lokkó lokkó maincé kélat dóito gile kúti kúti thiañ arai baade atikká ekzone 2 lak fa, 1 lak fa, 50,000 thiañ fa ba 10,000, 5,000 fa. Tóile ítara thiañ átaiyóre hodún logiyói, zuar apps ola minimum hoyek cót kúti thiañ tuáñttún átaiyóre logiyói, lokkó lokkó maincé kélat dé. Tóile ehón eçé atikká ekzonoré, duizonoré atikká thiañ di. Dóro, ítarattú uggúa zendilla sinema, ze 3 gónta sinema saiyó, 50 thiañ, 200 thiañ di, eçé lokkó lokkó cót cót maincé saiyé, thiañ beggún ítara hamai loi giyói. Tóile 3 gónta zeilla uggúa sistem cúzuk de sinema saibar, yá zuar apps hodin moiddé uggúa 4 gónta, 5 gónta uggúa ítara kélaibar uggúa option raké. Tóile ei 4-5 gónta íba option íbar moiddé zette tuñí kélaiba, eçé lokkó lokkó maincé zette kélaibo, kúti kúti thiañ arai felaibó, arai baade céce tuñí atikká eçé bútore atikká honó ekzone. Yá yó, kiyá fura apps or moiddé kélaibar moiddé thiañ diyé de mone goró 2 lak thiañ. Tóile 2 lak thiañ diyé de ze honikka no faibo, kélar thaim accíl de 3 gónta, 4 gónta ba 5 gónta ba 6 gónta. Tóile etúnor moiddé lokkó lokkó maincé kélaiyé, ói ítara uggúa sistem gorí diyé de atikká ze honó ekzone faibo 1 lak thiañ, 50,000 thiañ, 2 lak thiañ ba 20,000 thiañ, íba ekzone faiyé de, kintu lokkó lokkó thiañ átaiyóre, kúti kúti thiañ átaiyóre tuáñttú logiyói. Tóile etolla Allah pake tuáñlla kéla iín háram gorí diyé, ze honó torikar zua ar ze honó torikar neca, iínottún tuáñrattú basa foribó. Neca honor dara manúicor brainor somoissa, sukor somoissa, ki nam zani, ei manúicor liveror somoissa, córilor bibinno partsor osubida ói zagói, ziyánor harone Allah subhanahu wa taala imandaror hétab goijjé de, tuáñra zua de neca, córab de necattún tuáñra nizoré hefazot goró, iín óilde cóitani ham. Tó ehón ze cómosto báiyain de endilla ham iín gorór, cómosto gunar bagi tuáñra óiba. Córab hóoinna, córab besóinna, córab loiyóre lenden goróinna, córabor thiañ hóoinna. Zuún asó, tuáñralla nissondehe dordonak azab Allar fokkóttun. Hotá buzí faijjó? Etolla ei córab edde neca, bibinno dhoilla neca ziín asé, bibinno dhoilla córab ziín asé, ar bibinno dhoilla zua ziín asé, iínottún nizoré hefazot goró. Bicéc gorí ze cómosto zuar apps ún eçé download goríbolla ze cómosto báiyain de der, ek to nize zuathi, ar ek to aró manúicoré zua kélaibolla ze ekkán udbuddó goré, tóile íte zuathi zuar apps kúille, otóba zuar apps ola loiyóre íte add óiyore zodi 200, 500 manúic ítar under e loi faijjó de gile zedún maincé kélaibo, únottú uggúa percentage ítar account ot zomi zaiboi. Tóile zuar thiañ loiyóre honikka zodi zuar thiañ háiye de óile, háiyore ebadot goille honó ebadot kobul no óibo, háram. Etolla bilkúl zua háram, bilkúl córab neca háram. Ar ze cómosto báiyain iín obuzá obostát gorór, tuáñra tuñí hósarat felor. Etolla ebadotor awwal corot óiye de ebadot kobul óibolla, nomaz ruza kobul óibolla, tuáñr juma kobul óibolla, tuáñr ebadot, amale salehat kobul óibolla, awwal corot hálal hána, awwal corot hálal hána. Etolla zedún báiyain endilla zuar apps ziín download gorór, download goríyore ziín zua kélor, iínot tuáñra hósarat asó. Ei zuar apps iínor moiddé tuáñre 6 gónta ya 4 góntalla, ki nam zani, endilla uggúa sistem gorí de ítara, 4 gónta foijjonto kélaiba, yó thaim mokoror asé, fottek din no, ze honó ek din tuáñre uggúa dibo de. Uggúa tarík dibo ítara, tarík mote tuñí kélaiyó, kélaiyé de tarík íba yar agottú gúcona goríbo, zendilla lotari gúcona goré. 10 thiañ, 20 thiañ, 50 thiañ, 200 thiañr dóre maincé lotari kinat táke, ói tará uggúa bar gúcona goré, eto tarík, eto macor eto taríkor moiddé, ói ki nam zani, tuáñrar draw, ziín tuáñra ei lotari kinnó, in gúcona gora zaibo, hoiyóre etta kiyó TV fa, kiyó fridge fa, kiyó ekkán motorcycle fa, kintu kuti kuti tiañ táiyore logiyói, kuti kuti tiañ táiyore logiyói. Etolla Allah subhanahu wa taala imandar ólore hétab goijjé de, tuáñra zuwa ar neca, córab, neca, zuwa inottún nizore hefazot goró, in cóitani ham. Etolla somosto musolman zara, taralla zinis yián manon nan, somosto musolmanolla manibolla Allah pakor waid yián. Agor tuñí no mano de óile, haram ham yián tuñí goijjó de óile, tóile tuáñlla beci hosara, yián duniyait tuñí lancito ar beizzoti ba beca beci manúic tuáñrar sogor uore zodi eilla talaci talaci goró de óile faiba, hoóde folana zuwa kéla, zuwa kélaite kélaite ite manúic asíl de bebsayi, businessman, manúic asíl de ekkán sakri goittó, cúndor ekkán zindigi loiyóre fuasar hók halali, fuasar ki nam zani, hédmot goittó, bari góror hédmot goittó, ekkán gorib gurbar hédmot goittó. Ítare lube lalose dóriyóre íte héda duhát fori giyé zuwati ólor. Etolla zuwattún nizore hefazot goró, córabottún nizore hefazot goró, agor gorí no faro de óile tuñí hosárat táiba, tuáñr mal doulot hosárat zaiboi. Lalose, lube lalose, 50 zon, 200 zon, 500 zone kélaiyó, atikka ezzone ere foicá faiyé, ar 500 zone kélaiyó de atikka ezzone faiyé, ar 499 zon biyagunor kuti kuti tiañ tuáñra hosárat felaila. Etolla Allah pak gúcona goijjé, zuwar dare hañse tuáñra necár dare hañse no zaiyó, ar in goró de óile in goríyore ei necár tiañ, zuwar tiañ, neca besa kinar tiañ, ya zuwa kélar tiañ, in loi tuáñra hono dóronor ebadot, dansa háwot no óibo, ar inor hono ebadot, in háiyore hono ebadot goille ebadot kobul no óibo. Etolla Allar laanotor mustahek, nissondehe tuáñralla Allar azab raká giyé. Etolla ze somosto bái bondú ól, e zuwar apps loiyóre, ziín eçé social mediat Rohingya millotore ze héda duha gorór, ek to nize baso, ar ek to manúicoró tuáñra inottún basailó. Imandar ól nize yó jahannamor oinottún base, ofor musolmanore yó tará jahannamor oinottún basailó. Etolla zedún Rohingya am pablik asó, musolman asó, biyagun ei zuwar apps ottún nizore hefazot goró. Iín óilde zuwa. Tuáñrare ze somosto bibinno link dibo, link sip maronor fúañre fúañre tuáñr tamamotor aiya guiya ki asé ki nái beggín tarár hañse zaiboi. Emon ki tuáñr endilla zuwar apps or namor uore héda duha goríyore tuáñr bikac nombor, ar tuáñr bikacor gufon nombor, ya tuáñr nogotor gufon nombor, roketor gufon nombor, ín loi baade tuáñr tiañgún beggún atai felaibo. Etolla somosto Ruáingga ei héda duháttun nizore hefazot goró, zara zuar apps kúille Ruáinggar bútore, unore tuwai tuwai maro. Cúdu mariba de no, baijjete baijjete bazar gua fiça diyore Ruáinggar somazottun bair gorí do. Zun zuwa kéla éilla zuwati zedún asé, muháiyem kemfot ebong bibinno decót ziyón zuwati faiba, iyón moidde záñçar de zuta loiyore bazar gua fiça diba unore. Un óilde musolmanolla tara hosára, nizolla yó hosára. Ek to musolmanore tara dóngsor fótot loi zar, ar ek to nize dóngsor fótot giyé. Etolla somosto zuwati, somosto necakur zun asé, un óilde muslim ummar ducmon, Allah, Allar Rosulor ducmon, dinor ducmon, dórmor ducmon. Etolla ei somosto bodbokto zib zontu zanuar ólottun nizore hefazot goriba. Allah subhanahu wa taala buziyore amol goribar to. Ekkán kilip onorar moidde prai 8 minit 28 sekend lama giyé. Baki hotá, zuar hono apps onora download no goriba. Kiyá? Zuar apps ziba tuñí download goriba, zuar apps iba tuáñre ze diyé, zodi tuñí endilla download goró de óile, zodi download goijjó de óile, tóile ze tuáñre apps diyé, ítar account or moidde 50, ki nam zani, ítar uggwá offer diyé, 400, 500, 1500. Tar mani zoto beci share gorí gorí zodi apps iba download gorai faijjó de óile, uitarottu kéla no foribo, kélaile uitar account or moidde kissú tiañ hálka faibo ite, ar download goijjó de óile yó uitar account or moidde kissú tiañ zomi zaibo. In ítarottu hisab asé, hone account or maiddome, har maiddome, hone link saranor maiddome e zuar apps in download goijjé. Tóile ek to zuwati ito hosárat, ito labot no táibo. Ite odote zuwati ólottu tiañ labot zuwa kélaibo. Ite ham ibát kélaimme, yar age ítattu tiañ asíl, foicá asíl, kélaite, kélaite, kélaite zette fókinni ói giyói. Céce ki gorér? Ói zuwati ólor zuar bebsar fuañri ite et ói giyói. E fókinni to, ite tar hono rasta nai, eskraf ói giyói. Etolla zuar tiañ, hone kiyó zuwa kéla de óile yián sompurno haram, ar zuar tiañ hoó de óile in hái ebadot goille tuáñr ebadot kobul no óibo, haram. Etolla neca, zara neca droibbo zin asé, bibinno dhoilla neca, córab óite zin ei fanir nani gili há, ya furi há, ya dhoilla bodhoilla zator neca, ya uñiyore niyác lo, ya injection gore, bibinno zator neca asé. Neca gore manúcor córilot. Tóile ibáu sompunno haram, sompunno haram. Neca beson, necar loi ek tákon, yá neca besa kina goríbolla sohozugita goron, yá thiañ lenden goron, yá thiañ ín zoma rakon, yá thiañ ín loi uça boca goron, otóba thiañ ín hon. Mani zoto dhoilla lenden asé, neca somporkiyo sompunno haram. Zuwa somporkiyo zoto dhoilla lenden asé, sompunno haram. Tóile zuwar apps download no goríba. Agor download goijjó de óile, tuáñr downloador harone uitar accountor moidde zai, íte hoggúa thiañ faiyé. 50 zone download goijjé, ítar uggúa ekta target diyé, tui 50 zon download gora, yá 20 zon download gora. Tóile zodi goijjó de óile, tóile uite uggúa 1500 thiañ uggúa faibo. Tuñí download goronor harone cúdu, keno kelo download goijjó de yíanolla. Tóile ódode zuwar moidde tuñíyo camil ói gela, tuñíyo camil ói gela. Etolla zedún manúic social mediat asó, yá Rohingyar bútore asó, nizor nizor egana gucthí, jowan zara asé, óro boro nanaro tin gucthí, muhaimat kemfot, bibinno decot, beggún ekzon arekzonore nosiha goró, ei zuwar apps ottún nizore bori rakó. Lokkó lokkó maincé kelaibo, atikka ekzone thiañ faibo. Tao uggúa cima de, ítara cómoi cima de. Tuñí apps ibar moidde ze honó din kelaile tui thiañ no faiba, tuáñr to háte táibo, háte táibo, háte táibo. Íba atikka uggúa ítara sáptai ek din ba dui din, dui din ek din ziba asé, ibar moidde uggúa thaim mokoror asé, 6 gonthá, 5 gonthá kelaiba, 5 gonthá kelaiba de yó, tuñí kelaiba, yá tuáñr fuare endilla házar házar maincé kelaibo. Tóile apps ibar moidde uggúa thiañ diya asé de, aijjar kut óiye de 2 lak thiañ, ére ze honó uggúa sistem gorí ítara di diye. Ére 10 lak maincé kelaiye de, atikka ekzone 2 lak thiañ ba 50,000 thiañ uggúa faigiyói. Hoó de folana faiyé de no, atikka añí faile ká, tui ar no fabi. Tóile íba uggúa sistem gorí dil de. Í 2 lak thiañ ze faiyé, í to abar 2 lak thiañ hare dibo, ére sistem asé. Zare tare no dibo. Ze 10 lak edde 20 lak kelaiyóre fókinni ói giyói, e manúic íba honnúa saibo ítara, hon ID ttún hodún thiañ kelaiyé ítara, ítarattú sistem asé. Ére kelar de ítara zuwar apps ín loiyóre boi táikke. Keloinnar bútore 10 lak thiañ árail de íba honnúa honnúa, hotodin dóri áraiyé, 1 kuthi thiañ hone áraiyé, sai bade ítara atikka uggúa 2 lak diye. Atikka uggúa 2 lak diye. Zuwattún tuáñre eri dito no, mani sári dibolla, tuáñre íte súri dito no, tuñí yián eri di no zogói fán goríbo. Etolla somosto zuwar apps ziín asé, ín sompunno haram. Onorar muúntu ayate korima tuli diya giyé, Sura Al Maidar 90 nombor ayat. Etolla Allah pake hoódde tuáñra neca ar zuwa, ínottún nizore forhez goró, kiyá ín óilde cóitani ham. Agor tuñí ín goijjó de óile, tóile tuáñlla dordonak azab. Tuñí muthé búliyo no goijjó ín. Acá gorí buzí faijjó. Etolla zinis ín somporke bicí gour gorá giyé social mediat, Ruáingar aijja házar házar nojuwan dóngcor fótot zuar apps loiyóre, otoso bekuf óle hoói no fare, ére bútore ki gufon kaháni asé, ítarar hoto dhoilla goríyore hedá duhá gorí thiañ háma, honíkiyé hoói no fare. Lokkó lokkó maincé kélar, atikká zone 2 lak uggúa faile, hoóde bana añár bondú 2 lak faiyé de no dina, tor bondúye yar age 20 lak háraiyé. Hotá húb kiyal goró. Tóile etolla nizor fuasá, bou fua zin asé, inor hédmot goró. Ei, zara endilla bebsayi asíl boro boro, ki nam zani uggúa sakrizibi asíl boro boro, bari gór cúndor gorí solto, namaz dua pakapukto asíl, íte zuar apps ot zitor lagi giyói. Hotá no buzó? Atikká din deikkó de tuñí 100 thiañ uggúa golaiyó, 200 thiañ uggúa golaiyó, fot gorí ore 1500 thiañ uggúa faiyó. Íba tuáñre laloc diyé dite. 1500 thiañ íba loiyóre tuñí abar íba abar kélaiyó, atikká boro boro 3000 faiyó. Éilla éilla foóila nuwa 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 kissú faiyó. Er foreddi óite tuáñttu en babe neca lagi giyói, íte tuáñre en babe fáñsai felaiyé, eçe hát táibo de lokkó lokkó thiañ za asé, bou fuaintor cúna cándi óite cúru gorí, tuáñr bobiccotor za bank balance, sompunno tuáñre fókinni gorí dibo. Sompunno tuáñre fókinni gorí, un beggún setting. Etolla zedún zuar apps asé, un beggún international levelor batfar ar hédá duhá bazol. Etolla zuar apps zara share gorér, zara zuar apps download gorór, tuáñra beggún hósarat asó, beggún hósarat asó. Etolla Allar waid mote, onora ei zuar apps ottún, zua kélonottún nizore bori rakó, nizore hefazot goró. Ar neca, dhoilla bodhoilla neca, furi hoó, ya fiyór hoó, faní zatiyo hoó, ya otóba oinot furi hoó, otóba injekconor maiddome córilot dhukó, sompunno haram. Etolla zuar thiañ, neca besa kinar thiañ, ín loi honíkiyóre dan sákafot no óibo, ar ín loiyóre tuñí ebadot goródde óile honó ebadot kobul no óibo, emonki Idor nomazo kobul nái tuáñr. Emonki tuñí házar toba goille ham no óibo, kiyá? Tuáñr córilor bútore haram geza goille, ahéri bar zodi tuñí toba gorí zinis yíanottún zindigi kiyamot mot foijjonto ham yían no goijjúm buli hoi firi aiccó de óile, tóile binno hotá, tóile binno hotá. Etolla zedún zuati, zedún necakur za asé, unor córburaiyóttun basi táiba. Ze honó zaga zuakur ar zuati ar necakur lot faiyó de óile, Faille ítare kissú nosíha goríba. Agor no faro de óile 50 zon, 200 zon musolmanor morde mumen nojuwan doloboddo óiyore ítare kuttar moto fiçiba, kutta kuñiror moto fiçiba. Kiyá? Íte nizo dóngsor fotót, lokkó lokkó maincóre íte dóngsor fotót loi zar hotá. Baki hotá arekkán guruttofurno hotá fúno. Zara endilla zuar apps download gorí zua kélor, tó hoi no faro, aziya tiañ dibo de íba, ekzonore dibo de. Ítarattú uggúa sistem asé ze ei, mani marar moiddé zodi ziníc ín foredde óile, tóile ekku fúçar moiddé tuñí 10,000 ba 5,000 ba 20,000 éilla uggúa tiañ faiba de. Tóile ehón íba faiba de na, faiba de íba honnót faiba, íba ki 2 tikka mairot, na 3 tikka mairot, na 5 tikka mairot, na 10 tikka, na 20 tikka, hoi no faro tuñí. Kintu tuñí kélat asó 20 tiañr dóre, kélat asó 10 tiañr dóre, kélat asó 5 tiañr dóre, kélat asó 3 tiañr dóre. Otóso íba édin diyé de 16 tikka mairot, example metal. Arek din diyé de mone goró 10 tikka mairot, tiañ uwá diyé, kintu tuñí hoi no faro. Tóile eibabe goríyore ze protarona goríyore ze tiañ tuáñrattú átaiyore loi zargói, lokkó lokkó maincé kélar, kuthi kuthi maincé kélar, ek ekkuwa appsot. Tóile apps ín kúli fare, one two r bútore kúli baade, ere sistem goríyore uggúa tiañ di de ítara. Ar apps download gorí háite bittofsil hotá, prai 8 minit 28 sekend, ar 7 minit 8 sekendor moiddé kissú hotá tulí dóijji. Baki hotá yíano zani rakíbolla hoóidde, mone goró tuñí aziya kélor, kélodde tiañ uwá ki 3 tikka dibo hoi no faro, 5 tikka dibo né hoi no faro, 20 tikka dibo de né hoi no faro. Tóile tuñí kélat asó 10 tikka. Example, íte ze hono, mani 3 tikkar moiddé kéla uwá dibo agare raikké mone goró, ba yá 10 tikkat kéla uwá dibo agare raikké, tuñí marodde oinno tiañ, tiañ beggún loi zargói. Tóile étolla ítarar gofon kut asé uggúa sistem endilla. Étolla honikiyó zua no kélaiba. Zodi kiyá zua kélaile, yíantu hosárat tákiba. Tuáñlla dordonak azab asé. Zua ar neca, duiyán zinícottú nizoré hefazot gorí. Zua, neca, zena. Uggúa manúic dóngco óibolla tinnán ziníc kafi. Zua, neca, zena. Zua, neca, zena. Tinnán ziníc zodi tuáñttu asé de óile, tuñí dóngcolla kafi. Duniyaitó céc, tuñí akératot céc. Étolla hono zuati, hono necakur, mani ar endilla, hono doronor, zara zenakur, iínor duaiyó kobul no, iínor duaiyó kobul no. Ahéri touba zodi goríyore céc mec, touba mani hammán ar no gorón, zodi zindigi lailla ekbar touba gorí hammán ar no goró de óile tóile binno hotá. Barbar gorát asó, barbar touba gorát asó. Allah hoódde íte arek bura manúic, íte touba gorát táke, hammó burai barbar gorát táke, osubida. Étolla tamam báiyain, ei zuar apps download gorónottún, zua kélonottún nizoré bori rakíba. Download ottú no goríba. Tuñí download goijjó de óile zer maiddóm diyóre tuñí link yían faiyó, ítare konón de kissú tiañ zomibó, tóile tuñí sohozugita goijjó. Étolla zuar sohozugitakári, necar sohozugitakári, uno beca beci hosárat táibo, tarár loi azab duniyaitó akératot. Étolla búleyó hono doronor zua, neca inottún nizoré hefazot goríba. Ar endilla añára beci dekí, kuthi kuthi tiañ manúic nosto gorí félaiye, lokkó lokkó tiañ manúic nosto gorí félaiye, somazor sommani manúic, sommani mastor, sommani daktor, sommani nojuwan, foicá ola, fokir ói giyói, fokinni ói giyói, céce césara ói giyói. Étolla zua, neca, mod, zua, neca, mod, zena, zua, neca, mod, zena, zua, neca, mod, zena, inottún nizoré hefazot goríbolla ahban gorír tamam báiyaindóre. Allar mana, Rosulor mana. Étolla zeba zara ziníc ín loi ehóno zorito asó, ahéri touba goró, ahéri touba goró. Allah pak tamam báiyaindóre hedayot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.